الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 12em zour Rabiul Awwal. E nou remark, atraver lemond, kot ena Ahlus Sunnah wal Jamaah, 12em zour Rabiul Awwal, ena enn aktivite enn tipe diferan. Mousalman, li konsider 12em zour Rabiul Awwal kom enn dat spesial, parski 12em zour Rabiul Awwal, se nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Parey kouma sertin bann dimoun, pou selebre nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, depi enn mwa, depi de mwa, zot prepare, zot organize. Nou retrouv enn, li, depi enn mwa, de mwa avan, li pe prepare pou selebre Yawmun Nabi, pou selebre Eid Milad Nabi, pou selebre 12 Rabiul Awwal. E dan so koze, ena, depi de mwa, li fini tir bann liv, bann pamfle, bann zournal, zis pou dir ki pa gagn drwa selebre 12em zour Rabiul Awwal, pa gagn drwa selebre Yawmun Nabi, pa gagn drwa selebre Eid Milad Nabi. Nou trouv ena de extrem opoze. Enn la, li pe dir, wi, gagn drwa, li pou fer. Lot la dir, non, pa gagn drwa, bida sa, inovasion sa, nouvote dan din sa, pe gat limaz Islam sa, etsetera, etsetera. E la, kan inn ariv sa linterval la, la, sa semenn la, toulede kote, sakenn so mouvman intansifie. Si ou rant lor internet, kouma inn ariv pre pou Rabiul Awwal rantre, tou seki bann oulama, tou seki bann dimoun inn ekrir konsernan Yawmun Nabi, gagn drwa oubien pa gagn drwa, ou trouv tousala vini enn deryer lot. Zot post sa bann liv la enn deryer lot. Enn la dir gagn drwa, lot la dir pa gagn drwa. La, sannla la kritike, lot la kritike, ena li. Gagn drwa oubien pa gagn drwa, nou dir pou enn ti moman nou reflesi. Bliye si pa gagn drwa oubien pa gagn drwa, tir kestion la lor latab. Nou rekoumans li depi lor enn baz, dan enn fason nef. E apre, lerla nou gete ki konklizion nou pou arive, ki konklizion nou pou trouve. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Koran, Ki bann term inn servi, kouma Koran inn prezant Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Kouma hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah, so Rasoul limem, li pe introdwir li, li prezant li. Plizier bann ayat, Allah subhanahu wa ta'ala, nou dir dan nou lavi, nou pa kapav konte ki kantite niamat, ki kantite faver Allah inn done. Me ena sertenn faver Allah subhanahu wa ta'ala inn fer mousalman rapel, pe fer mousalman rapel, Allah dir, "Mo'nn fer sa faver la lor twa." Pou montre linportans sa faver spesial ki Allah inn done la. Par exanp, dan zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn group bann dimoun, bann Bedouin, zot vini, zot repros Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zot dir, "Me nou, nou'nn amenn iman. Nou, kan to'nn dir nou rant dan Islam, nou'nn ekout twa, nou'nn rantre. Kan to'nn dir amenn iman, nou'nn ekout twa, nou'nn amenn iman. Kan to'nn amenn iman, koumsi to pe rann servis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Koumsi to'nn fer dibien pou Rasoulillah, to'nn aksepte so mesaz, to'nn aksepte Islam." Allah dir, "Yamunnuna alayka an aslamu." O mo mahboub, sa bann dimoun la pe repros twa, swadizan to'nn amenn iman, to'nn rant dan Islam, to'nn aksepte Islam. Allah dir, dir bann la, "La tamunnu alayya islamakum." Pa bizin repros mwa zot Islam. "Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman." Okontrer, Allah finn fer faver lor zot, inn donn zot tawfik pou aksepte Islam. Zot pa pe rann mwa servis, se Allah ki'nn fer dibien. Allah inn fer ihsan lor zot. Inn fer bann la rapel. Koumsa mem ena plas Allah dir, "Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula." Allah inn fer ihsan, Allah inn fer faver spesial lor bann mousalman kan Allah finn anvway enn rasoul ver bann la. Ena plas Allah dir, "Wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira." Anons labonn nouvel a bann mu'min ki kan Allah inn anvway Nabi Karim, an realite Allah inn fer enn gran faver, fadlan kabira. Allah inn fer enn gran faver lor bann la. Alor, Koran pe prezant Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom enn faver, enn fazl depi Allah. Koran pe prezant Nabi Karim kom enn ni'mat ki nou'nn gagne depi Allah. Koran pe prezant Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom enn ihsan ki Allah finn fer lor nou kan linn anvway Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Koumsa mem hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li koz lor limem. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, plizier plas, li pe montre ki kan Allah inn anvway mwa kom Rasoul ver zot, Allah inn fer ihsan lor zot. E akoz sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah donn li lord pou dir ki, "O mo mahboub, sa travay ki to'nn fer, to'nn invit bann la ver Islam, to'nn gid bann la ver lebien, alor dir bann la, an retour, mo pa pe demann zot okenn lapey, mo pa pe demann zot okenn rekonpans, non. Sinpleman, kan mo'nn fer dibien, kan mo'nn rann zot servis, omwin enn kiksoz ki zot ti kapav fer, enn kiksoz ki zot ti kapav fer, kan zot kone sa mo fami, sa mo Ahl Bayt, sa mo bann zanfan, sa, omwin zot ti bizin respekte bann la, ena mohabat pou bann la." Sa osi Koran dir. Kan nou konpran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam enn faver, kan nou konpran Allah inn fer ihsan lor nou, inn donn nou tawfik pou amenn iman, nou rant mousalman, Allah inn donn nou enn din Islam. Eski mousalman li bizin rekonesan vizavi Allah oubien non? Se sa kestion. Eski mousalman ti bizin rekonesan vizavi Nabi Karim Muhammadun Rasoulillah oubien non? Sa kestion. Alor, ninport kisannla Ou fer Yawmun Nabi, ou pa fer Yawmun Nabi, ou pou dir mwa, wi, mousalman bizin rekonesan, mousalman bizin rekonesan vizavi Allah e vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, sertin li dir, bon, rekonesan vizavi Allah, rekonesan vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor seki nou bizin swiv profet. Li dir nou fer namaz, nou fer, li dir nou gard roza, nou garde, li dir nou fer haj, nou fer, li dir nou sa halal, nou aksepte, sa haram, nou aksepte, li dir nou abiye koumsa, manze, bwar koumsa, se sa, sa enn tou. Se la erer la, la. Se la erer. Eski bann sahaba, zot fer li kouma nou pe panse la, la, bon, Nabi Karim, li dir namaz, roza, zakat, haj, sa halal, sa haram, bann sahaba inn fer lor la, zot aret lor la, oubien ena kiksoz ki zot fer ankor sirplis? Letan nou rode, nou pa pe fer enn kozri tradisionel kouma nou abitie, sinpleman, mo pe met bann ingredian al reflesi lor la. Reflesi sinserman, inshallah, so konklizion ki pou arive, inshallah, li pou korek. Pou al ouver hadis, liv hadis ki lemond mousalman inn aksepte, pena enn lekol de panse inn dir non, sa hadis la, mo pa aksepte. Sahih Muslim, ninport ki mousalman. Mo redir, li dan sa lekol de panse la oubien dan lot lekol de panse, li aksepte Sahih Muslim. Ouver Sahih Muslim, ena enn sapit net ladan konsernan zikr. E dan sa sapit la, ena enn plas, li pe koz konsernan bann dimoun reyini, inn servi lemo ijtima. Bann dimoun reyini pou fer tilawat Koran. Setadir tilawat Koran, sapit la se zikr, me tilawat Koran, li met ladan pou montre ki tilawat Koran la osi se enn form de zikr pou Allah. Alor, hadis la, nimero 2701. Dan edision Sahih Muslim arab, 2701. Nou retrouv enn sahabi raporte. Hazrat Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu. Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu. Li, li pe rakont seki li trouve dan so lepok. Hazrat Abu Sa'id Khudri, sahabi Rasoul sa. Alor, li dir, خرج معاوية على حلقة في المسجد. Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, kisannla Muawiya? Muawiya radiyallahu anhu, sahabi Rasoul sa. Sahabi Rasoul. Dan zamana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan wahi ti pe desann, li, li ti parmi bann sahabi ki ti pe ekrir wahi. Li parmi bann katib pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Muawiya radiyallahu anhu, enn zour li sorti, li vinn dan masjid, li trouv enn group dimoun pe asize dan masjid. Inn servi lemo halqa, serk. Si enn dimoun, li pa fer enn serk. De dimoun osi, li pa fer enn serk. Trwa dimoun osi, li pa pou fer enn serk. Nou dir pou kapav fer enn serk, at least, li bizin ena kat dimoun. E hadis la, li pa pe dir nou konbien dimoun, li dir nou halqa. Li kapav, si ena tigit dimoun, li fer enn ti group, si ena boukou dimoun, sa serk la pou grandi. Seki ve dir, ti ena enn jamaat sahaba la. Ti ena enn jamaat bann dimoun dan so lepok la. Li trouv bann la dan masjid, li asize. Alor, Muawiya radiyallahu ta'ala anhu poz bann la kestion, "Ma ajlasakum?" Ki kiksoz inn fer zot asiz la? Ki kiksoz inn fer zot asiz la? Sa bann dimoun la, zot reponn, zot dir, "Jalasna nadhkurullaha wa nahmaduhu ala an hadana lil Islam." Nou'nn asize pou fer zikr Allah, nou'nn asize pou koz Allah, nou'nn asize pou pans Allah e pou remersie Allah, nahmaduhu, pou remersie Allah, parski li'nn gid nou ver Islam, wa manna alayna bih, E Allah inn fer faver lor nou atraver li. Bihi, si ou pran li dan sa hadis la, li pe paret. Bann sahaba, bann dimoun la pe dir, inn fer faver lor nou atraver Islam. Alor, sa bann dimoun la, zot dir, nou asize pou remersie Allah, nou asize pou fer zikr Allah, nou asize pou koz Allah, parski li gid nou ver Islam, Allah inn donn tawfik nou gagn Islam, e Allah inn fer faver lor nou atraver Islam. Muawiya radiyallahu anhu dir bann la, "Allahi ma ajlasakum illa dhaka." Eski zot fer serman ki zot asiz la zis avek sa lintansion la? Eski zot fer serman zot asize zis pou fer seki zot pe dir mwa la? Alor sa bann dimoun la, zot dir, "Allahi ma ajlasana illa dhaka." Wi, nou fer serman, nou asize zis pou fer seki nou dir twa la, nou asize zis pou fer zikr Allah, nou asize zis pou remersie Allah, parski li donn nou hidayat pou Islam e li fer faver lor nou atraver sa. Muawiya radiyallahu anhu dir, li dir, "Mo napa dir zot fer serman parski mo ena dout lor zot, non. Mo pa dir zot fer serman lakoz mo doute, non. Sinpleman, mo relasion ki mo ena avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, malgre sa, mo raport bien tigit hadis." Ki relasion Muawiya radiyallahu anhu ti ena avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Enn, dan zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe ekrir wahi, kan wahi pe desann. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer dua pou li. Nabi Karim dir, "Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiya." O Allah, fer li vinn enn dimoun ki gagn hidayat e enn dimoun ki kapav gid bann lezot. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer dua pou li. Anmemtan, Muawiya radiyallahu ta'ala anhu so ser ti madam Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Muawiya radiyallahu anhu, so papa se Abu Sufyan radiyallahu anhu. Abu Sufyan, so tifi marye avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e Muawiya radiyallahu anhu se garson Abu Sufyan. Seki vedir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, li tom bofrer pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Pou Nabi Karim, li so bofrer, pou nou mousalman, li vinn nou mamou. Nou mamou sa. Vedir, malgre mo relasion avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mo so bofrer mwa, me bien tigit hadis mo raporte. Li pe dir sa pou fer rapel ki mo pa pe rakont gonaz la, mwa. Li pa dan so labitid pou rakont boukou kiksoz. Bien tigit hadis li raporte. Me li pe rakont nou sa pou dir nou, li pe rakont seki vre, seki korek la, seki li konfirme, li rasire lor la. Li dir, enn zour, mo'nn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn rant dan masjid. La, konpran bien. Enn group ti pe asize, Muawiya radiyallahu anhu ti pe koz avek bann la. Sa group la, li posib se bann sahabi mem. Li posib ki se bann tabi'i, e kouma li posib petet ena enn de sahabi e ena enn de tabi'i la. Aster Hazrat Muawiya dir, mo'nn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li vinn dan masjid, li trouv enn serk bann sahabi. La li dir, min ashabi, Nabi Karim so bann sahabi, inn asize dan masjid dan form enn serk. Mo ve dir, kan li pe dir dan form enn serk, li bizin ena plis ki kat dimoun, bhai. Pa kapav enn dimoun ou fer de dimoun la. Allah so Rasoul inn trouv bann la pe asize. Allah so Rasoul inn poz bann la kestion. Ma ajlasakum, ki kiksoz inn fer zot asiz la? Ki rezon zot asiz la? Sa bann sahabi la, zot dir, jalasna nazkurullaha subhanahu wa ta'ala. Nou asize pou fer zikr Allah wa nahmaduhu, e pou remersie li, ala an hadana lil Islam. Parski Allah inn gid nou ver Islam, Allah inn donn tawfik pou aksepte Islam, wa manna alayna bih, e atraver Islam, Allah inn fer faver lor nou. Sa repons ki bann dimoun ti dir Muawiya radiyallahu anhu, sa mem repons bann sahabi ti donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul parey ankor. Li dir bann la, Mo pa pe dir zot fer, eski zot fer serman, zot asize zis pou sa? Bann sahabi la dir, wi, ya Rasoul-Allah, nou fer serman, nou asiz la zis avek sa lintansion la. Setadir, nou asiz la pou remersie Allah, nou asiz la pou koz Allah, nou asiz la pou remersie Allah, pou fer eloz Allah, parski li'nn gid nou ver Islam, li'nn donn tawfik pou aksepte Islam, e li'nn fer faver lor nou atraver Islam. Nabi Karim dir, mo pa pe dir zot fer serman lakoz mo ena dout lor zot, me sinpleman, Jibril alayhis salam finn vinn ver mwa, atani Jibril alayhis salam. Jibril alayhis salam inn vinn kot mwa. Wa akhbarani, e li'nn inform mwa, anna Allaha yubahi bikumul malaika, ki bann farishta pe apresie sa travay ki zot fer la opre de bann farishta. Allah pe apresie sa travay ki zot pe fer la devan bann farishta. Hadis la, li dan Sahih Muslim, ouver Sahih Muslim, hadis nimero 2701, version arab, ou pou trouv hadis la. Dan Sahih Muslim, hadis la aparet, dan Jami' Tirmidhi, hadis la aparet, dan Al-Jami' Al-Kabir, hadis la aparet, Sahih Ibn Hibban, hadis la aparet, Shu'abul Iman, hadis la aparet. Jami' Tirmidhi, kot hadis la ete, Albani. Albani, gourou bann Wahabi, inn met enn not laba, hadisun sahih, hadis la otantik. Hadis la otantik. Sa hadis la, li inn paret dan Musnad Imam Ahmad e dan Shu'abul Iman, ena, e ankor bann lezot, ena enn sanzman lor enn mo ladan. Isi, sa bann sahabi la ti dir, "Manna alayna bih", Allah inn fer faver lor nou atraver li, setadir atraver Islam. Me dan Musnad Imam Ahmad e Sunan Nasa'i, hadis la, bann sahabi dir, "Manna alayna bika", nou pe asize pou fer zikr Allah, pou remersie Allah, parski li'nn gid nou ver Islam, li'nn donn nou Islam, e anmemtan li'nn fer faver lor nou atraver twa, donn pwint ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot dir Allah inn fer faver lor nou atraver twa, bika. Hadis la, de version la, kan nou antann hadis la, kestion la nou poze aster, eski mwa, oubien ou, ninport ki mousalman, li'nn lir hadis la, li'nn kone hadis la sahih, hadis la otantik, dan zamana Nabi Karim, bann sahaba inn fer sa. Dan zamana Hazrat Abi Muawiya, bann tabi'in oubien bann sahaba melanze ansam, bann mousalman inn fer li, hadis la, li la, li konfirme la. Mwa, kan mo lir hadis la, ou kan ou lir hadis la, eski ou gagn drwa fer amal lor hadis la oubien non? Sa Wahabi ena responsabilite reponn. Eski mo gagn drwa met an pratik hadis la oubien non? Pena enn dimoun ki pou dir non, pa gagn drwa. Kiksoz ki sahabi inn fer, nou fer. Par exanp, nou aprann dan enn hadis, Hazrat Bilal radiyallahu ta'ala, Nabi Karim dir, "E Bilal, mo'nn tann son to lipie pe marse dan Jannat." A lokazion Miraj. Nabi Karim dir li koumsa, "Be ki amal to'nn fer koumsa?" Hazrat Bilal reponn, li dir, "Ya Rasoulallah, mo pa kone si pa mo'nn fer enn gran amal, me enn kiksoz ki mo rapel, kan mo fini fer wouzou, mo fer de rakat namaz nafl." Allah so Rasoul dir, akoz samem ki Allah pou donn twa sa darja la. Nou aprann hadis la. Eski enn mousalman, li gagn drwa fer de rakat namaz nafil apre ki li fini fer wouzou oubien non? Ki sa molvi, ki sa sheikh, ki sa gradie an sharia la pou dir mwa non, pa gagn drwa? Zot tou dir gagn drwa. Me sa hadis la, mo'nn lir bann sahaba inn asize pou remersie Allah, lakoz Allah inn donn hidayat Islam, e Allah inn fer faver atraver Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, oubien Allah inn fer faver atraver Islam lor nou, nou asize pou fer zikr Allah kouma sa bann sahabi la inn asize. Eski li jaiz oubien non? Definitivman, nou pou dir mwa li jaiz. Kan ou dir mwa li jaiz, aster ou mem explik mwa. Mwa, mo dispoze tir tou apelasion, tou bann nom ki nou'nn done, mo tir tou. Mo rezet tou enn deryer lot. Mo rezet nou fason de fer net. Explik mwa ou mem, Kouma mo bizin met li an pratik? Nek explik mwa sa. Dan 365 zour, ki zour mo gagn drwa fer, konbien zour mo gagn drwa fer e konbien zour pa gagn drwa fer li, bhai? Seki ou dir mwa, mo pou ekoute la, mwa. Sinpleman, ou dir mwa seki dan kad sharia. Lozikman, nou pou dir, ale, parey kouma pou wouzou la, enn dimoun li gagn drwa fer li toulezour, enn dimoun li gagn drwa fer li a sak fwa ki li fer wouzou. Koumsamem, dan sa hadis la, nou dir, me nou 365 zour, nou gagn drwa fer li toulezour. Si nou gagn drwa fer li toulezour, si arive enn dimoun li rate enn zour ladan, dan 365 zour, arive dimoun la pa'nn resi fer li enn zour, eski li pou enn problem? Non, li pa pou enn problem. Li pa pou enn problem. Alor, kan nou dir nou gagn drwa fer li toulezour, pran 1er zanvie ziska 31 desam, kot sa kestion la inn vini, ki nou pa gagn drwa fer li 12 Rabiul Awwal? Pena li mem la. Ou mem ou dir mwa ou gagn drwa fer li ninport kan. Ou met 10 obze devan mwa, ou dir mwa swazir ala la ki to anvi pran. Si to anvi pran tou, to pran. Si to anvi pran enn, to pran. Letan ou dir mwa sa, mwa, mo anvi mo pran enn ladan. Letan mo pran enn ladan, ou koumans ankoler, ou dir mwa, me kifer to'nn pran enn ladan, kifer to'nn pran sa enn? Me ou, mo frer, mo dir ou, fer enn tretman mantal, bhai. Ou dir mwa swa. Si mo ti anvi pran tou, mo ale. Ou pa ti pou gagn drwa dir mwa nanye. Ou dir mwa swazir, to anvi pran tou oubien to anvi pran enn, to anvi pran de, to anvi pran trwa. Mwa, mo avoy lame, mo pran enn ladan, mo ale. Koumans ankoler. E ou gagn toupe pou dir, e mwa ki intelizan, sunna jamaat la, li enn inbesil sa. Get zot enn kou. Ou dir mwa gagn drwa fer li ninport kan. Mo swazir pou fer li 12 Rabiul Awwal, koumans ankoler. Ou get mwa gro lizie. Alor nou gagn drwa fer li ninport kan. Bann sahaba ti fer li ar enn group, enn jamaat. Pou nou gagn enn jamaat, si, fer koumadir Nabi Karim inn trouv bann la a sink dimoun dan masjid. Si zordi nou, nou fer serk la, me olie sink dimoun, nou met 50 dimoun. Lakoz nou met 50 dimoun, li pou vinn pa jaiz la sa? Dan ki manze, dan kwizinn manze la kwi, bhai? Alor, mo dir, seki Nabi Karim ti trouv sa bann sahabi la fer, seki Muawiya radiyallahu ta'ala anhu ti trouv sa bann personn la fer, si zordi nou fer li parey, nou fer li parey, jaiz pa jaiz? Mo pe demann tou wahabi intelizan ki ena dan pei la, ekrir li lor papie, jaiz pa jaiz? Mo anvi fer li kouma bann sahaba inn fer li. Jaiz pa jaiz? Ou dir mwa jaiz, si fer li kouma bann sahaba inn fer. Alor bann sahaba inn zwenn avek enn jamaat, nou zwenn avek enn jamaat. Letan bann sahaba pe dir nou fer zikr Allah, zikr Allah vedir zot pans Allah, zot koz Allah, pa'nn met nanye spesifik. Sipa zot lir Koran, zot lir daroud, zot fer, zot dir Allahu Akbar, zot dir so, pa'nn dir sa, inn fer zikr Allah. Seki vedir zikr Allah, linportans ladan, si sink dimoun inn asize, li posib enn la li lir enn ayat Koran, lot la li explik enn kiksoz, lot la li explik enn kiksoz lor Rasoulillah, lot la li explik enn kiksoz lor masla. Letan pe asize, tou sa la li konsidere zikr Allah. Ziska mem, nou pe asize dan enn klas. Profeser la pe montre nou Islam, profeser la pe montre nou enn masla, enn ayat, enn hadis, li konsidere zikr Allah. Alor, kouma bann sahaba inn fer? Si mo fer li parey zordi, pou bann sahaba, Nabi Karim inn dir, Allah pe apresie sa aksion la. Eski si nou fer li kouma Nabi, bann sahaba ti fer, eski sa aksion la Allah pou apresie oubien non? Reflesi enn tigit lor la. Sa, kan nou dakor, nou gagn drwa reyni parey kouma bann sahaba ti reyni. Sink dimoun, 10 dimoun, 100 dimoun, 1000 dimoun, nou reyni. Nou lintansion se remersie Allah akoz faver ki li'nn fer kan li'nn anvway Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e Allah inn donn tawfik pou nou aksepte Islam. Nou pe rod fer li parey kouma bann sahaba inn fer. Ou'nn dir mwa, mo gagn drwa fer li ninport kan. Kan mo dir ninport kan, mo gagn drwa fer li dan Zanvie, mo gagn drwa fer li dan Desam. E kouma mo gagn drwa swazir enn ladan, mo swazir 12 Rabiul Awwal, bhai? Enn lot dimoun, li, li pa'nn swazir 12 Rabiul Awwal, li, li swazir enn lot mwa, enn lot dat. Me so maksad, se fer mem travay ki bann sahaba ti fer la, la. Sa enn travay. Aster, pou nou gagn enn group, sink dimoun, 10 dimoun, 100 dimoun, swa mo pran enn mikro, mo fer la, mo fixe enn dat, mo fixe enn plas, mo dir tel dat, tel zour nou bizin. Swa mo tir enn lafis, mo kole partou, tel dat, tel mwa, tel plas, nou bizin tel ler, nou pou fer sa, nou pou met an pratik sa prinsip ki bann sahaba ti ena la, asize, remersie Allah pou faver ki li'nn fer. Jaiz pa jaiz? Ou dir mwa, hadis la pe dir nou bann sahaba ti enn group. Mwa, pou mo gagn enn group, mo'nn invit bann dimoun parey. Mo'nn invit bann la verbalman, mo'nn ale enn par enn, mo'nn zwenn zot. Oubien mo'nn tir enn lafis, oubien mo'nn fer enn elan. E kapav arive enn kou azar, nou'nn zwenn. Nou'nn fer li ninport kouma nou'nn fer li. Linportan se nou'nn fer travay la kouma bann sahaba ti pe fer, mem travay nou pe fer nou osi la. Aster, letan mo'nn vinn invit dimoun la pou nou zwenn dan masjid tel zour, tel dat, tel mwa, olie ki mo dir li, to kone, mo pe donn twa dawat, nou pou asize pou fer zikr Allah, mo dir, be mwa, mo swazir enn nom. Par exanp, mo pe fer enn kour, enn leson lor hadis. Alor, mo met enn lafis darse Koran. Oubien mo met enn lafis letid hadis. Mo met enn lafis kozri lor lavi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Parey kouma mo'nn swazir enn nom pou bann program, bann sesion ki nou'nn fer, pou sannla, pou sa mehfil la, pou fer zikr Allah akoz li'nn donn nou hidayat Islam, pou fer zikr Allah, pou remersie akoz li'nn fer nou faver lor nou atraver Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn donn li enn nom, mo ena pou swazir enn nom. Ou pa pe dakor avek mwa lor nom Yawmun Nabi. Ou pa pe dakor avek mwa lor nom Eid Miladun Nabi. Ou pa pe dakor avek mwa Jashn Eid Miladun Nabi. Mwa osi, mo dir mo pa dakor, apartir zordi, bhai, mo dir to mem swazir enn nom pou mwa, bhai. Donn mwa enn zoli nom, mo pou mete pou sa majlis la. Swazir enn nom la ou mem. Nom ki ou swazir, mo pena okenn obzeksion, mwa. Lor nom la, mo pena okenn obzeksion. Pou mwa, mo pe, sou ninport ki nom, mo pe fer seki bann sahaba ti fer la. Mo anvi fer sa la. Mo pou fer zis seki ou dir mwa fer, bhai. Krwar mwa, mo pe dir ou, sa, seki mo pe dir ou la, la, enn Wahabi pa pou kapav dir mwa pa gagn drwa. Swazir enn nom ki ou anvi. Ou pa anvi swazir enn nom la osi, mo dir pa swazir enn nom la, bhai. Nek mete zikr Allah. Mo pe invit zot pou fer zikr Allah, parey kouma bann sahaba ti fer dan masjid. Get enn kou si pa Wahabi la pou dakor, dir sa osi pa gagn drwa. E si mo pa tronpe, li riske bann-la pou dir ou koumsa, sa bann sahabi la ti fer erer sa. Parski zot deza fini dir, ou kone, enn inbesil pe fer kozri a lokazion Shabe Barat. Letan li pe dir ki Profet ti al kabristan, li dir sa par erer Profet ti al kabristan. Petet ena dimoun dan masjid la, li pou konfirm seki mo pe dir la. Zot dir ki Profet par erer li ti al dan kabristan. Lakoz sa, Hazrat Aisha radiyallahu anha, letan li leve, pa trouve Hazrat Aisha pe rod li partou, par erer Nabi Karim inn al dan kabristan. Me si li oze dir Profet par erer li al dan kabristan, eski ou krwar li pena kouraz pou dir ki bann sahaba la par erer zot al zwenn, zot pe remersie Allah akoz Islam? E enn li, letan fer bann konversasion, letan ou sit hadis Sahih Muslim, li dir, wi, be inn koz Islam, inn koz Islam. Nou dakor avek Islam, me kot ena Profet ladan? Letan mo met sa lot riwayat la, Musnad Imam Ahmad, bann sahaba pe dir Allah inn fer faver lor nou atraver twa. Aster li grat latet koumsa, sa la pa ti kone. Li grat latet, sa la pa ti kone. Alor mwa, mo dir, ou pa dakor selebre Yawmun Nabi, mo dir, ok, go for it. Nou aksepte sa mem la. Me omwin dir mwa kouma mo bizin met an pratik sa prinsip ki bann sahaba ti ena dan lepok Rasoulillah, e sa prinsip ki bann sahaba ti ena dan lepok Muawiya radiyallahu anhu. Modalite, fason, lamanier ki ou dir mwa fer, mo pou fer li la mwa. Nek dir mwa kouma mo bizin fer li, finalman, ou pou tom parey kouma nou dir lalanp, fer lay pou mo lor lalanp, ou pou bizin dir mwa, wi, gagn drwa zwenn parey, me mwa, mo dir ou, kan nou zwenn, mo donn sa non la, mo dir li Yawmun Nabi, ou dir mwa pa gagn drwa. Alor, aret zwe avek Islam, non. E get bien la, kan Nabi Karim vinn trouv zot asize, vinn dimann bann la ki kiksoz inn fer zot asize la. Bann la dir nou pe asize pou remersie Allah. Nou pe asize pou fer eloz Allah parski linn donn nou hidayat pou Islam e linn fer faver lor nou atraver twa. Allah so Rasoul pa'nn dir bann la, eski zot trouve dan Koran inn mansione sa? Nabi Karim ti dir bann la sa, tou sa Wahabi la pou dir mwa, Nabi Karim ti dir zot sa. Non. Nabi Karim pa'nn dir zot koumsa, eski zot tann mwa dir zot sa? Eski mwa mo dir zot fer sa? Kouma zot kapav fer sa par zotmem? Nabi Karim pa'nn dir zot sa. Nabi Karim inn trouve ki seki bann la pe fer li bon, Nabi Karim inn apresie li, inn aksepte li. Mem Muawiya radiyallahu anhu, letan li trouv sa group la pe asize pou sa, li dimann zot kifer zot pe asize. Bann la dir nou pe asize pou fer zikr Allah, nou pe asize pou fer eloz Allah, lakoz li inn donn nou hidayat Islam. Muawiya radiyallahu anhu, li pa'nn dir bann la, be dan ki ayat Koran ena sa, dan ki hadis zot trouv sa, ki argiman zot ena, ki prev zot ena, ki tel zafer. Li pa'nn dir bann la sa. Sinpleman, li anvi konfirme, eski vre zot asize avek sa niyat la. Muawiya radiyallahu anhu, li osi li dir bann la, eski vre zot asize avek sa lintansion la? Nabi Karim, li osi li dir, eski vre zot asize avek sa lintansion la? Enn fwa ki konfirm sa lintansion la, Nabi Karim dir bann la, Allah pe fer eloz pou seki zot pe fer la devan bann farishta. Sa enn pwin. Anmemtan, nou aprann, Nabi Karim inn poz bann la kestion pou konfirme zot asize zis avek sa niyat la. Inn asize avek niyat pou fer eloz Allah, pou remersie Allah, lakoz inn donn hidayat pou Islam, e inn fer faver lor nou atraver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seki vedir, bann sahaba la, zot dir, a wi, nou fer serman, nou asize zis avek sa niyat la. Seki vedir, sa Yawmun Nabi ki nou pe fer la, oubien ninport ki nom ki ou donn li, si ou fer li avek sinserite zis pou remersie Allah, akoz sa faver ki nou gagne atraver Islam, dan form Islam, dan form Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor mo dir la, ou pou gagn sa sawab kouma bann sahaba inn gagne la. Me si, kouma dir, dan ou repons mo nou trouve ki ou pe dir mwa, mo pe fer enn program Yawmun Nabi pou invit misie intel, minis intel, parski mo ena enn papie pou drese avek li. Mwa, mo dir, arete al dan bann mem parey koumsa. Okenn Yawmun Nabi politik, politisien, nou dir non avek sa bann Yawmun Nabi la, met enn kote nou. Ninport kisannla. Kan ena politik, oubien li pe fer sa pou gagn larzan avek minisipalite, pou gagn larzan avek district council, pou gagn larzan avek tel minis, pou gagn larzan avek tel minister, nou dir arete avek sa. Mo dir apartir zordi, okenn Yawmun Nabi ki pe fer lor enn baz politik, met enn lakrwa rouz lor la. Non. Nou fer Yawmun Nabi zis akoz Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e nou dir meyer Yawmun Nabi, se sa Yawmun Nabi ki fer dan masjid la. Meyer Yawmun Nabi. E si kapav organiz li dan ou lakaz, ou fer li dan ou lakaz, ena sinserite ladan. Parski kan ou invit dimoun dan ou lakaz, ou fer li dan ou lakaz, ou pena nanye gagne la. Okontrer, ou pe depanse, ou pe fer dimoun manze, ou pou depanse, ou pena nanye gagne ladan. Me sa, bann Yawmun Nabi, invit politisien, met lor enn platform la, la, inn ariv ler pou dir non a sa. Non. Seki anvi fer, les li fer, bay, sinpleman dres ou niyat ou, letan enn fwa ou arete al laba, pa dir bann. Parski boukou ladan, zame li konn Islam, li konn Islam la. Depi enn bann ane, li pe atann kan Yawmun Nabi pou vini, mo pou resi invit enn minis. Apre lerla, mo sorti deor, mo dir premie fwa dan mo landrwa inn fer enn Yawmun Nabi koumsa. Ah, minis intel ti vini, intel ti vini, intel ti vini, ou la. Mwa, mo dir met tou deor. Met tou deor. Sa enn kiksoz. La, dimoun la pou dir, get sa bann sahaba la ti fer eloz, tou sa, dakor sa. Me sa bann zafer donn manze la, kot sorti? Wahabi sa, kan li santi li kwinse la, li pou vinn par isi, li dir manze la, kot sorti? Mo dir, me sa kou la, to kouma dir, to kwins pli bien. Kan to dakor avek sa, enn hadis la, eski mo gagn drwa met an pratik sa hadis la, anmemtan mo pa met an pratik enn lot hadis anmemtan? Pena, li dir mwa non. Me mo bizin dir mwa wi, alor lerla mo dir, vwala, dan Sahih Bukhari, Nabi Karim ti fer zaba zanimo, ti anvway laviann la kot bann kamarad ki ti avek, bann dimoun ki ti kamarad avek Khadija radiyallahu anha. Mo pe swiv seki Nabi Karim inn fer. Mo osi, mo'nn fer zaba enn zanimo. Oubien mo'nn aste inpe laviann, mo'nn prepar inpe manze. Dimoun la inn vini mem pou remersie Allah, pou fer zikr Allah, lakoz nou'nn gagn Islam, nou'nn gagn Nabi Karim. Kan nou'nn vini, mo pe donn bann la manze, kouma Nabi Karim ti donn bann la manze. Bas. Alor, Yawmun Nabi, an realite, so sours, so tras, ena li dan hadis. Sinpleman, dimoun ki ena rankin, sa rankin la, li paret. Ki rankin? Dan enn hadis, ou pou trouve, ou pou gagn li dan pamfle zournal ki nou tire zordi la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahabi dir, ena kat lokazion ki Shaitan inn plere boukou, Shaitan inn regrete, inn sagrin boukou, Shaitan inn lamante. Enn ladan, kan Shaitan inn gagn lanet. Deziem, kan Shaitan inn zete lor dunya. Trwaziem, kan Nabi Karim inn pran nesans, sa zour la, Shaitan inn plere boukou. Seki ve dir, lor nesans Nabi Karim, Shaitan pa'nn kontan. Allah pe dir mwa, pa swiv tras Shaitan. Shaitan pa'nn kontan. Pou mo pa tro swiv so tras, otomatikman, mo bizin kontan. Hay, Shaitan pa pe kontan, mo bizin kontan. Sa Islam sa, sa Ahlus Sunnah wal Jamaah sa. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.